maidu. Hello everyone, jesu bekkunore, te ecche mui tomaidu ecchonge aro ekko notun video loi. Te ecche mui tomare top tinno music video degeng, jiguno bai bekkun dol dol oyon, mane tinobo music video igun bekkun dol. Mui tomare degeng, te tumi judi hobor no pode oi je upcoming aro mane hubo hubo etton Chakma music video, te mui tomare video bot degem. Tumi judi pora sode oi, tumi hobor peba je Chakma music video aro hubo hubo etton. Te mui ei video bot tomare tinno music video degem, mane degemme actually. Te hi nang hoide igun tinobo mor bekkun dol lakkon, te tomar hinjan lagebak more obossoi comment guri ura janeyo, bekkun se sai. Te video gun se hoide patte music video bo age se oi. Lekkong, lekkong, mono hada tore lekkong, lekkong. Lekkong, lekkong, mono hada tore lekkong, lekkong. Te ei music video bo tomar hinjan lagilo more comment guri obossoi janeyo. Te ei music video bo title an olode Mono Hoda. Te hi nang hoide ei music video bo release obode ole ei channel ot tumi nangan sei paro. Te description ot tumi peba link an, tumi check out guri pariba goi. Te gitto hinjan lagilo comment goccho, mane ibe ekdom speed e nachon, ekka romantic o age. Te ekkuno di number music video bo sei oi. Bojor maji dini guri elo Bijubu, jeina gaburi bere oi amaidu, amaidu. Bojor maji dini guri elo Bijubu, jeina gabuchi bere oi amaidu. Ei music video bo release obode ole Diponita official YouTube channel ot, ikko bana teaser bo upload oye, te jokke release oi sokke judi tumi sibar sode oi se channel ore obossoi subscribe goccho goi. Te mui description ot link an di di, video bo link an tumi check out guri pariba goi. Tin number music video bo tomare dega de age, tomare ekkana thank you hom. Te ebot jadi ade mane 100 subscriber complete oyon, te bekkunore thank you. Hi nang hoide mane 100 family ami ei YouTube channel ot oyedi ai, te tomare hi nang hoide ek guri tumi seyo video mui tomare informative guri video un dim. Te hi nang hoide hon hon Chakma music ebak mui bekkunottun age tomare age hom. Te ekkuno je seyo tin number music video bo. Ei music video bo title an olode Biju Heyoi. Te ei music video bo tomar hinjan lagilo more comment goccho. Te ibe release obode ole ei channel ot, tumi photo bo sei paro, ene description ot tumi check out guri pariba. Ekkuno bana teaser bo upload oye, jokke release obo tumi se channel ot sei pagoi. Te aja gorong tomar ei tinobo music video aja gorong bekkun gom lakkon obe. Te ei video bo judi tomar gom lagede oi, hamakkai ekko like guri diba, ar channel ore judi tumi ejo subscribe no gorode oi, hamakkai guri diba, jadi jadi jeno ami ebot 200 subscriber complete guri pari para, ar ama Chakma jatto ekka uje pari para. Te dega obong aro ekko video loi, aro ekkan bekkunottu request gurim, tumi judi ei video bo pora sode oi, hamakkai ekkan comment guri do, je kuno ekkan comment guri do, ba nice ole jempai guri do, mane mor ekkan motivation ode oi, mane next video bo banebar. Te dega obong aro ekko video loi.